Kaji ini mau kok tamu ya kok mau bayar kaisa tamu nai nangkung mani kok abang hengkai kaisa tamu nai hamjak nai rong ni kok tai ri si tili mani kok do obose tini ni kok bothma kok bokari hengkai ka has hakawa sabrok bisi ri si tilai kok ang tini ri si ni kok na norong na sanai has hakawa sabrok bisi ri si tilai kok norok sajaman bo bororok bisi ri si tilai phiaba has hakawa joto ni ri si tilai kok nai rong ka hamjak ge tonglai nya rok se bisi ri si tilai norong nai nya gi je hamjak nai rok kaisa saiman nai hamjak ya rong kai saiman ngala hamjak nai rok ta mangi ri si tui hengkai o buri khoroksa sela bai hamjak tongkha ka bini selano bota yakana musungya boi be kok sarina musungya boi be ketharina musungya e abo haita ko amna khibi bu ja tai khoroksa burinya hamjak thangno aboni bagai je hamjak tongnai buri bini hamjak mani selano kubuni buri be ri situyu na buri be tamo kok sa na buri be tamo phun khai nang ana kha khibi ri sinai na ana kha pogai thangsi nai ang bo naya bonya bo nariya kononya bithi chai thunyai ai ke risi tuyu ke sela bahanyo o ja sela hamjak nai burunya hamjak nai sela o sela bo burunya risi tuyu to ya diba ano karete kunu sela bi kokta sadi ke sela bi phano phun ta khaji ang nono kubuni sela ro bi kok sama nungna phun khaima nungna kubuni sela ro bi nona ang thangma himan noguna nona arono ang tam khaiman naigena ni ya ba ki ri sitai le o selabo burnya ri sitai kareng kai an hamjang burnya bujo khogo tilang no ang manya de no kepile nani mang kiri tonguta ya ba kai hasa ka joto ni ri signang ro khangkai hamjak lai tongnai rok hamjak lai tonglai nai rok che joto ni ri sitai le kugu bor hai ri sitai lai mannai bor hai ri signang hasa ka tai ke bukurui saimangkha ri sini ko ga bo hai hamjagi tonglai nyai ro bor siri sitai layu buya siri sitai ya boi botu yo haipam bor siri sitai lai ya ta hangka bor kha jotun selai risi gnang bororok risi sitai lai kuk nai jat bororok hamjak gei tonglai nyai rok hamjak nai rok se risi sitai lai kugu bini sela bini hamjak ma sela no kubuni beri be kok saria sela bo bini hamjak ma beri nyo kubuni onyo sela be kok saria e apa ke risi sitai layu nang tang bo be kok sa nang tang bo be thang bo be him nang ta sa bo be thang him nai la nang bobo orkestra tango superstar tango ya bo hai nang tang bobo baika ya bo hai ta sala burinya no buri bo na nang tang buri be koksa nang a buri be the koksa nya ji ne bo hai ro kai hinta ko hambai ko mon tini hasa ka wa hasa khani joto ne ri signang ro ka hamjak nai rok hamjak lai tong lai nya ro boron ri sitai la gugu buri bo sala na tuyo sala bo burinya tuyo ya bo hai borong na ba de tai ke ba asiri sitai le mane kri hambai amane ri sitai mene ko bye bye.